Makuling giring-giring ni huriatta manungguli hita asa taingot sugut ari ni Tuhani ima ari nabadia asa marminggu hita di bagas tabi tapatupa ma akka perminggu di bagas tabi sesuai do akacara nang tabagikon do akapanduan ibadah nang lupa hita patupahon ibadahi patupahon per minggu di gereja di minggu rogate tangiang hamarateon tudi bata asa dong martangiak kita julu ni Tuhani hidup pangurupion yakka persakiton ni portibion Tuhatama nama dongani kita amin.